Tere! Mina olen Anneli ja olen siin Lilleoru aias toimetanud üle 10 aasta, korjanud ravimtaimi ja siis hakanud permakultuuri aednikuks. Meil on maheaed ja permakultuuri teadmised sain ma esmakordselt juba aastaid tagasi, 8 aastat tagasi permakultuuri sertifikaadi kursuselt siin samas Lilleorus. Ja permakultuur on tegelikult selline tark ja looduslik ja loodust hoidev ja jätkusuutlik aiapidamise viis, mida ma arvan, et sellised staažikad aiamemmed ja taadid oma kodutaludes on aastaid juba nagu nii rakendanud. Aga mis siin tööstusrevolutsiooni ja sellise tööstuslike masinate ja kasutusele võtuga on hakanud ununema. Kõik sellised tarkused nagu peenarde mulchimine ja lihtsam kastmine võib-olla erinevad moodused on nüüd olemas. Ja kuidas taimi kasvatada üksteise kõrval erinevaid, et mitte lasta kahjuritel vohama minna. Ja kõik sellised teadmised ja tarkused, kuidas sa saad natuke lihtsama vaevaga omale toitu kasvatada, lilli kasvatada, õunapuude eest hoolt kanda, et sul jääks aega ka loodust ja oma aeda imetleda ja kuulata ja vaadata, mida ta vajab ja kas ta vajab alati sekkumist. Võib-olla ta vajab lihtsalt suhtlemist. Tule aia akadeemiasse ja siin sa saad erinevaid tarkusi võib-olla üle korrata või siis õppida midagi uut juurde. Näeme!